Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba timoroan sira atu dignifika sakrifísiu erói sira-nian hodi halo dezenvolvimentu nasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, timoroan hotu-hotu simu responsabilidade hodi tau kbiit hamutuk hodi transforma ekonomia Timor-Leste nian. Tanba tuir Xefe Estadu atu dignifika sakrifísiu erói sira-nian, maka timoroan sira tenke hamutuk hodi halo dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ora ne'e, momentu ne'e, ita hotu-hotu simu responsabilidade. Ne'ebé válidu iha momentu ne'ebá, 28 novembru 75, válidu ohin nafatin, mensajen ne'e klaru ba. Responsabilidade signifika saida? Signifika ita tau fó ita-nia kbiit tomak ba transformasaun ekonómika, sosiál Timor-Leste nian. Nune'e ita bele onra sakrifísiu erói sira ke entrega ba ita, husik ba ita liberdade no soberania. Ita-nia rekursu boot liu mak povu. Povu mak sempre iha sentru polítika. La iha dezenvolvimentu ne'ebé bele hateten ekuitativu, hanesan ba kabelar ba hotu-hotu, sustentável. Edukasaun tenke kualidade di'ak liu, saúde di'ak liu, infraestrutura moderna, oportunidades, progresu. Tenke investe liu iha futuru, nune'e ita onra sakrifísiu mártir sira-nian. Realiza ho asaun konkreta para hadi'a povu nia moris, liuliu ba sira ne'ebé mukit, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé vulneravel. Osan-oan sira, inan isin-rua, sira ne'ebé iha defisiénsias, ferik-katuas, i sira ne'ebé servisu la iha, sira ne'ebé ita hatete eskluidus. Ita ida-idak, sidadaun, líderes, instituisaun, tenke halo kometimentu ho servisu todan, la para. Tuir de'it objetivu ida, hadi'a povu nia moris, ita-nia família sira, ita-nia komunidade. Ramos Horta mós apela ba timoroan sira atu uza demokrasia ho responsabilidade, tanba Timor-Leste sai ona membru ASEAN, iha obrigasaun atu hasa'e produtividade, diversifika ekonomia nasaun. Konkista ita hetan tiha independénsia, harii demokrasia ho liberdade hotu-hotu. Ne'ebé ita ohin iha. Maibé liberdade sira-ne'e tenke ita tau atensaun, vijilánsia i kaer metin. Iha dezafius oioin, dezafius ba ita-nia konsiénsia. Ita-nia obrigasaun ne'ebé boot liu, mai husi ita-nia konstituisaun, maibé mós husi ita-nia konsiénsia. Atu hamate pobreza. Atu hamate hatún, subnutrisaun materno-infantíl. Hamate analfabetizmu, violénsia doméstika, eskluzaun. Selebrasaun Loron Erói Nasionál ba dala ualu, sosiedade sivíl hamutuk ho membru governu sira hala'o marsa husi Palásiu Prezidensiál to'o iha rotunda eis-Prezidente Repúblika Nicolau Lobato Comoro, Dili. Lamberto da Silva, Marcelina da Costa, GMN.